bonito perro. ¿Cómo se llama? Se llama Wenda y es un gato. ¿Por qué tiene una correa entonces? Porque finge ser un perro, aunque no lo sea. ¡Ya deja de ladrar! Hola, perro gato, ¿te puedo tocar? ¡No! ¡Ya! ¡Castigada! ¡Mira lo que hiciste! ¿Brad? ¿Y mi cubeta? ¿En serio te preocupas por eso? ¿Qué hay de tu cabeza? Pues me siento más tonto.